Kapal penyeberangan dari Pelabuhan Merak Banten ke Bakauheni Lampung di perairan Selat Sunda bagian utara diminta mewaspadai gelombang tinggi. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG), Stasiun Meteorologi Kelas 1 Serang memperkirakan tinggi gelombang berkisar 1,25 sampai 2,5 meter per 4 Maret 2023. Gelombang 1,25 meter hingga 2,50 meter masuk kategori sedang, ujar Koordinator Bidang Data dan Informasi BMKG Stasiun Meteorologi Maritim Kelas 1 Serang Tarjono. Seperti yang dikutip dari Antara, Sabtu, tanggal 4 Maret tahun 2023. Sebelumnya, pada Sabtu, tanggal 4 Maret tahun 2023, malam, penyeberangan Merak Bakauheni sempat dihentikan Badan Penanggulangan Bencana Daerah (BPBD) Banten terkait cuaca dan gelombang tinggi. Kendati demikian, penghentian penyeberangan itu hanya bersifat situasional dan kini sudah beroperasi kembali. Kami sudah memberikan peringatan dini terkait cuaca ekstrim menjelang puasa awal 2023, kata Tarjono. Sementara, ketinggian gelombang perairan Selat Sunda bagian selatan Banten dan Samudera Hindia berkisar 2,50–4,00 meter. Gelombang Selat Sunda bagian selatan dan Samudera Hindia masuk kategori tinggi mulai dari Pantai Carita Kabupaten Pandeglang hingga Pantai Sawarna, Kabupaten Lebak. Kami minta pelaku pelayaran, nelayan, dan wisatawan agar waspada gelombang tinggi di Selat Sunda bagian selatan dan Samudera Hindia guna menghindari kecelakaan laut, ucapnya.